Pemphero la munthu wokhoma mabokosi limakhala lalifupi koma lopasa mantha sungafune kulimva kawiri katatu makamaka kama mudandaulira Mulungu kuti bizinesi yake sikuyenda na amamuuza kuti apangepo kanthu monga wa makamu khata zake zisamangonongeka. Okhoma mabokosi amapereka chakhumi pa bokosi lililonse. Ndani safuna madaliso bizinesi yake amabwekera potuluka ntchalichi. Odwala onse amawasalira chakudya mwapaderadera ati Mulungu alandire mizimu yawo mwachimwemwe. Usazayerekeze kutsokomola kutchalichi utakhala naye pafupi. Amayamika Mulungu ati pa ntchito yabwino wayiyamba pokutsokomoletsa uku akunkumbusa pa zamalonjezano anapanga m'Baibulo kuti ntchito adayiyamba adzayimaliza. Okhoma mabokosi amamulambira Mulungu polenga TB, AIDS, BP, cancer ndi matenda ena ovuta ati poti ndiyo gwero la chakudya chake cha lero. Popemphera mutipatse chakudya chathu cha lero. Amapempherera nkhondo kwa ena nonse. Ukadzamuona akulira ndi pemphero zadziwa zinthu zavuta kwambiri. Amakhala kumufunsa Mulungu nchifukwa ninji wamusiyiranji mbizinesi yake. Bwanji wangogulitsa 20 okha nsabata imeneyo komanso 10 nkukhala ana. Okhoma mabokosi amayamika kuthokoza ndi kulambira Mulungu kukabwera nthenda ya chilendo potiuza amati Mulungu anati tintamande mu zonse. Pasi pa mtima amaona profiti kuseri kwa nthendako palibe zaulere olakwa aneba amatchajabe. Kopya kwambiri kumusankha mkulu wa mpingo komanso kumpatsa pemphero lotsekera wa mabokosiyu. Mumampatsa mpata oyankhula ndi chisumphi na malenga yemwe amakhalira kumufunsa nchifukwa ninji kolera yangodutsa nderalo. Bwanji chikuku changotenga miyoyo inayi yokha nanga mwaopitawo bwanji awiri sanadzagule kwa iyeyo. Bizinesi kamuvutitsitsa amachita kukwerera phiri. Mulungu dziko ladzadza ndi ochimwa amamukumbutsa ngati sakudziwa. Osangopungula awiri atatu andera mwanga amakhala akulangiza. Chabwino kachivomerezi ka friendili amakhala akupempha. Kumabanja langa muliteteze usamumva kamamaliza. Ukadzamuona akusasa mmatako potuluka ntchalichi dzadziwa wakhutitsidwa ndi mmene wapempherera ntsikulo. Kwa odwala wapempherera kuusa kosatha. Kwa odwazika wapempherera chitonthozo pa nthawi ya zovutayo. Kwa mabokosi si munthu womukhulupirira. Amanenetsa ati okhoma mabokosiyo kuti amapemphera ndi chikhulupiriro. Ndi chikhulupiriro akatangale onse BP itsikira kumeneko. Mahule onse HIV, featuring cancer alongside TB in conjunction with kutsekula kosatha zikhala zanu. Chifukwa cha uchimo mphoto ya imfa mulandira. Koma iye adzingokhululukidwabe popeza ndiye amakonza nyumba yanu yotsiriza. Pemphero la okhoma mabokosi. Odwala malungu aonjezeredwe kolera. Odwala BP aonjezeredwe shuga. Odwala cancer adwalenso BP. Otuwazo ochuluka adzaonjezeredwanso. Okhoma mabokosi amakhalanso ndi madandaulo mapemphero ake iyeyu. AIDS yatsika mphamvu ndi 20% chifukwa cha ARV. Akakhala wakudedza bwanji pali nthipe pakhalitsa. Kuchikhwawa nchifukwa ninji madzi sakusefukira. Kukalonga chindindindi chalekeranji chisanaphe munthu. Zokhumba za wamabokosi nzambiri. AIDS ibwerere mchimake. Mphamvu za matenda zikwere ndi 30%. Olemeranso azipita ochulukirapo. Iye achite bwino. Okhoma mabokosi mwana wake asakhale nzako.